Díomh cairde chu dé mar taisibh is mise dúirtna gabh agus tá mé imime chunaí i mé farste agus fáilte go sahrann sásta. So aniu be méid Johnny Caroline Alling bog live. Agus an rud a tá mé ggóil cruthaí live aniu na tá muid ggóil picture a cruthaí ag úsáid paint agus Bei seo iontach randomach, so an rud go bonasach a bheits méid Johnny na tá méid ghlacu an paint agus tá méid ghlacu a lán dahanana difriúla agus bé mé ag cruthú picture leis na dahanana difriúla seo. So go bonasach tá méid ag cruthú cruhanna agus bei seo ag Johnny picture. Agus tá an ggóil sin get de casta ach bei sé a bhád níos fosa le hiiscint nuair a haismin mé Dave go dé tá méid Johnny go bonasach agus Bei mé ag úsáid paint iscada, mana bhfuil sin agamhse nábí burtha, is féidir leh an mó seo a úsáid chun picture a cruthú le marcaí. Fiú le painter bí eile agus se sa teach, fiú a pilú deite, nó rudder bé crayons fiú, nó paslaí ála, rudder bí atá agam sa teach is féidir leh seo a cruthú. Tá 3 áhar difriúla in úsáid agam aniu, agus an céad áhar na Popper buan mar cúdras agam, so be méid úsáid seo agus be méid paintsealar seo, tá paint iscada agam seo agus tá siad cosal le seo, anis is féidir libh si seo eil ar Amazon fiú, nó beidir san shoppaí cosal Sainsbury's nó Tesco, ach mana bhfuil seo agamse nábí burtha ní gadamh seo úsáid, seo just mó a bhain hon an picture seo a cruthú a tá méid taismin Steve, ach mar bhíní mé is féidir libh áirithe difriúla úsáid chun an picture seo a cruthú. Agus an seo tá paint scuban a paint agam an seo agus bé mé ag paintseáil lá. Tá méidirna difriúla agam commáid agus bé seo iontach mai le úsáid le cruhanna difriúla a haismint. So go bonasach níl mé gáil an picture é haon a Aberliv, ba bhhailm gneanhann sibh tos ar go dé atá mé ag cruthún seo ar an fapar. Bé mé ag ghlacu paint atá níos geal ar dús beire agus é chur séis, agus an rud a bheits méid Johnny ná tá méid gáil paint atá a bhád níos dúrtha a chur ar a bhhar, agus bé seo iontach jazz mar seasaí an féint amach, agus bé méid úsáid paint dúrtha ina chun na sunraí boga a haismin Steve. Má taobh si bheith géirí seo a cruthú nó a cruthú i mar ná haon is féidir leh na céimena seo a Lanston.
alinne sogam eile créitnithe agus cruthaí agam. An ro sogam go dé bhí méid Johnny an ro sibhabalta seo hóas a réith na halinne nó an ro ar fannacht ag an jury hon picture saoire eil ó go dé bhí méid Johnny. So go buna sac tá marí cruthaí agam an seo agus an dóid ar méid seo na dúsíid méid peint agus daithna difriúla agus in sin ghlach méid peint doratha an sonraí a churisteach agus sílam nuair chur méid na sonraí isteach bhí sé ó bhád níos silliúr go dé a bhí ar bhain agam. So ní gas díobse marí a cruthaí man leis a bh géirí is féidir libh picture ar bí a cruthaí leis an mó seo. Gur míle mai agah as seo a lansan gach daine agus tá siol an gurhain sibh a lán soltas agus bhain mé héana le soltas seo a dhéanamh. Gur míle mai agah gach daine míle buithe slán!